tae au. Wali a fo i le tia sa. Lea ua tātou mafuta ma le tamao le tātou pureanga. Lana Afioga le Akiepikopo Mosese. Fai aila o leo vai vai, fai mafonga tau moni mori at whalirima nei. Po le Mass-Matagaluega Siitiaga o Maria le lang. Mātou te whaatalofa, whaafelo atuai lau Afioga le tamao le tātou pureanga. Mā lo le soifua maua, mā lo fo i le langi e mamā. Whaaftai lau Afioga le afio mai, lau asia singa wha Akiepikopo, ia le nei foi vaenga le tōwine o le ngaluenga le atua. Ta tonu wha moe moe ua whetau i fola ma Afioga le atua le nei tae au. Le lua i vavenga Yesu na whai kana i Kalileia. Ao le aso o lo lua i misa ia i le nei foi vaenga o le ngaluenga o le atua. Ma lo whaftai da fio mai, ia fio mai a mariu mai matala mai au. Talo Mass-Matagaluega nei, ia manuteleina la roatu lau Afioga. Ia wale so sina o le nei taulang pa ia, a wakalesia mwhamanuanga mo le kalesia nei ma le anganga whalualu. Faltama, malealo, maleanganga pa ia. Ia whatasi le alima autou. Le ngō le taupau i salawhai o whatau alofa. Whawheloa i le Afioga le tamapule o te whawheloa i fōi. La Afioga patele, Riki Penat, mo upu matango fie, wa mimita i foile nei Akiepikopo Mosese. Ia, whaftai foile pa ia ma le lo le Mass-Matagaluega, lo tau lau fonga fie le nei tai au fau. Ia ma le fua mai tau whanga, maota malawa, le loa ma le lasi. La Afioga patele le vasenga o te akono mo latou whaletua, sunga i whawhengainga mo latou whaletua. A fio mai, maliu mai, su mai, tala mai a au. Le pa io le tātou Mass-Matagaluega, le whale tolu o tātou Mass-Matagaluega, ia o mai tātou patia pata mua ia mua i le upu ma le Eucharistia. Pe ona sauno le tamapule o le soe lana upu o le ulua i vavenga Yesu ai le amatalia lana ngaluenga tala. O le teimi mua foi lewa tau sila mai ma o vava ai atu ma lo le ngalulue, malo le whātuatua, vai malima, o le tala le lei, le nei vaenga, le nei tui ma vaenga nei.
ma kukolo ngā pōpa i o ingei. A kao whai mavaenga, wha mai upu. A whio le ai ngā satuala ma lo tau tama. Whio mai le ai ngā tau langi ma matua o satuala. Ma liu mai le no whai tu ainga, tui sa vai nu, to o ma aunga, ma upu ia oe leo moenga. A upo le kalesia, a whio mai oe o le nu o le tua. O le tino keliso, o le sakalameta o le ola. O oe maao. E nofo ai, ma fio ai le anganga pa ia. Iau mai la ia. Mai tātou whaia le nei taulanga e mōlia, mo e kalesia umalava i le nei tae au fau. I matanga luenga umalava i le nei sau whainga. Tātou mōlia ia tātou lototoa, au amatalia le lua o lua lima. Tātou te tae luma, whai se mea fau, a walu manai o nuu e kalesia ai meisena ia tātou ainga. Bangalea e le atoa le tātou tau mawhainga e le steim. Tātou te vai, tātou te paie, tātou te musua, e whole taimi tātou te iwhai le lata ma le e yo, whai atu i le atua e whamangalo i tātou, a vea oe mau o suli o ana sakala meta pa ia. O te tau i le atua, ia lofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, pa mangalo tātou mai a tātou angsala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. Oh
tamau le langi ma le lalo langi. Whafonga mai talo sanga I mātou o lonu o lau whanau. Ie whaali mai ai mātou le file mu. Ma le nofo whialo whani. Ina ia leo tele la mātou au nanga. E whai ma le loto fia ma le oli. O la mātou te talo lea. O no ke li solo mātou ali. Tusi al perfetta Isaia lona mata upo e ono sful malelua. A mata falofalaina lona fai upo e mua se ia wha wau le lima. O le matua, e pea ona fia o le whatoa whaia vai lana awa. E wha pea ona fia o lo matua ia te oi. O te le wha lolongo a wao Siona. O te le mapufoi a wao Yerusalema. Se ia alu atu lana ami o tonu e peo se mea pupula. Malona o la tanga e peo le sulu wa mumu. E wa ainu ese I lau ami o tonu. Matupu mafoi la tau te wa ai ilo mamalu. E ingoa foi oe I le ingoa fou. E ta ua mai le fufonga o le ali. E whai oe mapale matanga o fia I le a o le ali. Mapu ulo o le tupu I le alofi lima o le atua. E le to e ta ua oe ua la fo ina. E le to e ta ua fo I lau ele watu ufua. Ai pe itai e ingoa oe o ia ua iai lau fia. E ingoa fo I lau ele o le noftane. A waa ua fia le li ia te oe. E noftane fo I lau ele. A waa e pe o le tau le lea ua whaia vai le tau pou. E whaapea au tamatane o na whaia wā ia te oi. E peo na fia fōi le whātua whaia wā I lana wā. E whaapea o na fia o lo watua ia te oi. O le upu a le ali. Ia o tau tala ia tu ona wawenga. Inu umalawa. Yo tau pese atu ile ali le pese fau. Le lalo langi umae yo tau pese atu ile ali. Yo tau pese atu ile ali.
Yo tō whawhetai alona suafa. Yo tō tala ia tula na whaolatanga I le aso ma le aso. Yo tō tau tau atu lona mamalu inu ese. Maona vavenga inu umalava. O tō waitua inga ole nuu. Yo tō awatua I le ali. Yo tō awatua I le ali le vinga ma le malosi. Yo tō awatua I le ali le vinga o lona suafa. Yo tō watu taulanga. Ma o tō o atu I ona lotoa. Tu le le malu malu e matango fie. Yo tonga tete o na luma le lalo langi uma. Yo to fai atu inu ese. Ua fai le ali matupu. E fatu mawina I le lalo langi nei fanga e tia. Na te whamasino tonu ina le nuu. Folfolanga, mua mua karanita la namta upos fulma le lua. Fola fola le fai upe fa wau le fulma etas. O le matua. O le anganga lava etasi o lo utufa I tangata ia ta etasi malana mea. Pei ona finangalo iai o ia. E matalasi mea alofa. A etasi lava le anganga ia. E matalasi fo'i faiva, e tasi lava le ali ia. E matalasi fo'i mea mamana, e tasi lava le atua. O lena te matua ngalue I mea uma I tangata umalava. Ua foa ina ta tasi I tangata le whaalinga, a le anganga e aunga ai. A ua foa ina mai le tasi le upu o le poto e le anganga. E le tasi le upu o le malamalama, e tusa ma le anganga e tasi. E le tasi le whaatuatua e le anganga e tasi. E le tasi o mea alofa e whaamalolo ai mai. E le anganga e tasi. E le tasi na te whaia wawenga. E le tasi o le perafeta. E le tasi o suenga o nganga. E le tasi anganga ese ese. E le tasi o le whaamatalanga o ngangana. E matua ngalue fo'i nā mea uma e le alava anganga e tasi. O lo o tufa I tangata ia ta etasi malana mea. Pei ona finangalo iai o ia. O le upu a le alii. Oh
Facciasi o le lima o tau. O le fulaflanga mai le evangelia pa ia Ioane. Whaia Iesu le nei urua I whailonga I kana I Galileia. Wo I le aso tolu, ona whaia I leo le tausamaanga I kana I Galileia. Sa iai foi le tinao Iesu, na tala I na foi Iesu ma ona soo I le tausamaanga. Wo uma foi le waina, ona whaia atu leo le tinao Iesu I ante ia. Wo le ai salato waina. Wa fetalai mai Iesu ia te ia funae, sea ea launa ia tea. Ele yo I lo uitu aso. Wa whaiane lo na tina ia wauna. O se mea lava e whai mai ai o ia te utou, ia utou whaia. Sa iai vai ma atitele e ono, e tai luanga fulu, pe tai tolunga fulu kalone. Pe o le tu, o le whamama ino I utaia. Wa fetalai atu Iesu ia te ilatou. Ina whātu tumu ia o vai I sua vai. Ona lātou whātu tumu ina lea, wo lava I lua. O whetala iatu ia te lātou. Ina asu ane ia. Ina ave ia I le pule I le tausamaanga. Ona lātou a watu ai lea. Wa tofa fo I le pule I le tausamaanga I le vai wali ua I waina. Awana le I loa le mea na mau ai. Au na asu le vai ua lātou I loa. Ona wala au atu lea o le pule I le tausamaanga I le whaato awha ia wā. O whai atu ia te ia. E mua ona au mai e tangata uma o le nei waina lelei. Pe a telefo I le waina iai a tangata. Ona au mai ai lea o le waina leanga. Au atu e oe le waina lelei wa o mai le nei tuasu. Na whaia Iesu le nei urua I wha ailonga. I kana I Galileia, whaali mai ai lona mamalu. O na whaatua ai lea o na soo I ante. Mulmuli ane, ua maliwi fo maona soo, maona soo, a o le ino nofo ai I ni aso e tele. O le talalelei a le li Whai aku I launga o ke muso e uilo o kua le Afioga Akiepikopo. E le se launga ngau kala e umi arka ko whainga au ko ke ko ka mai wae a mauarole ngot le avangoa ngei ia whai loa. A e le la vawa e fia moe e sarka angulu. E kolu kala. Kala mua, a o sosoangi o mākua I popua, ke lo kou whaafunga kala le. Ia so ngā, kasi lua kolu whaalima o ngō whiku walu. E walu whale sāo makanga lue ngā whaasale leanga. Kasi alpa kele ngāsu. E whale kolu I a moa, whale kolu, sale longa sale lavalu ma iwa ia mi sa fanga mi sa fokula fa ia sa uma o a moala e fai lango
o ngai koe kuli mai e pakele ia o popu amasanga e le ai angi misa o le asai fai ai sa vavali lango le ongo le kai au i aso sa uma ka ke mai kaua a ola vai kaimile winta i ka ko e ka le ongo le po sa vali mai ma ko popua le kai e ko ku al misa le ko akafa mai aka ale me e mauia ole au makukua ku ia mako le auskanti la iki ngal ka momo ea i lunga o makafanga o ngoe e pae pe ia o le morile au mai fole awala e o le ngonge e pe ia o le mori e o ilango e alanga karu o makua ma le au makua ki ngā ki munga e le angar kau ke lofa amaru i ngā so le saule i popua o le lau ka amu you know o mai ua uma fai e makua lau ka amu pe akimu le kai au e ese a koe ki kilo e kua e maofa lo ka mafaufau i le whakua ia ku ia la mākou ka mai ki le angar ka momo e ama fia fai kenge solo i lunga le awala. Au, mākou kua ka ke ofu i le. E alwai kai minge. Asin ka mai ki mua mai. O yo kou lok. Ino uang. Ale u kele ka avale. A pe for ka avale, o pe for le lok. Bo ese amelo e ka kou. Sa sue le misa sa kala longa lua iwa fi sa o ka ki ngalim pa ke ngimo i loma i le fongo singo ki loma na kula ia pa ke ngimo au fenga luenga ia la fua i tampos amaya e kolu ma singa ma sa lua sa kausia mai ai ngei o lo le asa Yesu le kupu. Ka penga le Mosese o le auri. E ka walunga le manu ngei. O kele in moia ngei ngā usu mai e pia o ngai leva ai lea o ngā vai keim. Whaki a pākele pēkelo o sa malanga mai sai whafo vai. Kau ka whai misama. Ma whaile mak Mosese. Awa ainga kuai misa le ki munga le saule i ala fua e kau mai. Whakui unga le o se Mosese. Ai uma le misa whai aku mai. La ua umangka penga ale kale. Ia whak. Sa whaile whale o kaki ngali mai o le whale ngofore kaki ngali. Ia nko ngā ia mau ki kilo. O kai whakele inga le kim. O punga mea le ka avale o laku ile alkale mua pe au leo sai se meo ile e ulupo o leo lo po manko ngi se o ko fa mai o le wa umanga ke ule mea pa ke o ko sa fa pe ke lo kao ele e cancel lo le afo le Mosese o ia fai kala ya ka ua oki kelengi ka mai fai fe au. A riva fi. E kua wha e pe lima kausanga o lake fresh ala pa kele lo kele kiki au le leia ngā vai kaimu. Kelo ngā fai Mosese al mea langku. E maofa fo ilo ka mawhawhau le whaakua o ingei. Ko asonga o kasi al makanga luanga kai yuka, waianga, ai pea sa sawa ele i. Kaua uma e ngā whapa ia maka au kun ngā vai keime, I'm not sure. Pea laua kau whai a lele i umar whatsa. Kua ia ka ofo whakea pekero ai wai. Paware mea ngā whai. E umai fōua ma lo ka kau au le kimu. Wafo e ave whapele la ama ave. Kusala e whapea.
o karkimu. E ku ia la o kau au ale, o koe pawa kau au ngar se sear kaka ki e kau au ia. Ale mea ka ke ofo ai, o le whakua kua ka māma ki ngā i le makanga luenga ngei. Ki ngāra ki munga, ngā o ka mai ki whea kalimisanga o ka alo i ki munga. Mai mau uma ia konga mawhala li i mea ngā whai e ale kale, ele kea ka ngaka. O le ala o kalang mau mpe kelo whawhakai le ngā whai, a wanga whai uma le ale kale i luma o mau kalale. O le whawhea ngaina. E ma eo le whakua kua o le ngā kupulanga. O pua le ongo sfulu late 60s, nga iei o mākua i ngā early 70s. O I leo ke mangkuanga o le iwa fiku. O le iwa fiku le nga o ia ngimo ma. O le soifua ai so ka ngaka ngai el porsesio nga. Ke vai fai a ka ika i ka mai kalmisau ka alo fonga le wa makwa o waki munga. A ki kilo a kule au makua. O ka le mangai o le whakai ka inga lai au mai. Ia pakele pekelo pakele a. Mon meo le whakua kua ele kea le kimu. Whaporsesio Yesu le kupu. E le nga o aso paolo maso la. O le kua e soifua e le kimu ma le awha maso lei. Kala long kolu. Ke lo mai ka ua la kausanga. Isa aida iwa fiku, iwa walu, iwa se umako e fisili a pakele riki. O walu i fale alupo e avele ka mai kiki e a onga e a mako maliu. Mako ola ia ma le fai waso e ave. O le pasi ma le loli, ma le piki apu. O leo ke ka penga le melea. Ai o kui o. E le ai le me fon le o. Le fasi mori le stu peis le se solo ka fa oisol. Me na le o pus. Ai famali so soang fale alupo ia. Le ang saungo mai pakele. E ke la iele poku nga ka e ko fa. Ya bele o solo ka mikale. Ok, la kule poku fa pe kuru se fa kau mai me ye masange ka ko e fa kau po le se fodin. E fa singo mai e pakele le ale afio mai pikole. Le poku, ke la kule poku. E ye le fangu vai. Ye solo ka ele lua. Ye le toothpaste ma le toothbrush. Ye ma le fasimoni. Fa pe, oh thank you Lord. O ke le whafkai ai a pa ke le riki all these years. Ke le whafkai kope ale o ki o langi whaamanguanga o koe sola mai la uloli ai kia i e pa ke le o. Ao meanga e mau. Pua o lai kiki i ngei mavaenga e makanga luenga i vai ana ngā vai kau. E loo a ka ngaka i pua a sanga e ma eu le whakukua o sau ngele a Yesu le kupu ki ngā le lo wā o koe oso kore ka vale kau kenso pa mai le si leo ngā ka maasangi e ngā vai kai mai pakele pe kimbu e o mai aka ka saole al mea langa e lo pakele pe kelo ma o ka ngaka o makanga luenga me foi lenga o alu e fale alupo ngalo uma mea. Le popole o ngor kam whaingo avango ele va ko ele kingo maliu. Ngalo ai mea kaunga ave. Ai whamai le sosoangi o Iakopo ele ngor. En saungo mai pake le ua umang ka penga ngau kae. Lo poko kela walo. Koi seki ale mea. Ka ilo ya pakele po o ke lo ke le whafkai ya pakele nga umanga la o mai povi ma puaa ka o ai le loli ma ko saule a ko e kuri le va. O kala i e kolu. O kala o mea o le whako o kua. O le evangelia ngei. Nga kupu le vavenga o ngo le whako o kua o ki ngā pa ia.
E le kukupu i vavenga. Pea le vae malima kako e whaakingo le whaakuokua. Wa uma Maria e langa kaukua ia Yesu. Au kako. Kako e vavenga. O kangi menga kupu. Ngā le whaari au Maria le whonga whaleongo le skausanga. Kumu kako e laulo sa lio mau ki kilo e lungo le whale o le e whakasai. E sa kako e su e mai vavenga. Whaari Yesu i ois. Salai, sa maka, vai le alu wako le au laulo sa lio ia pia. Wha mai ngā vaai aku i kai e iai Yesu i le whodingo le. E kukupu awa venga i aso umai lau soifua mo lo uola. Pe a whai le whaakokua. Pe a whaakingo le kako whaakokua. Ka kele ka o e su e o. Ma o, po whea le kua e ngofo whale le kua ia o e ma. O le angava ngā o kilisimasi. O ai le pepe o le kilisimasi o le e manguelu o le alo ngā winga. Wa ia kei kako le kua. Ai kako ke kalila, ila kako kaukua, ma le kako au nganga. O ngā kupula i o vaenga, o vavenga. O ngā kupula i o vavenga. Kako wol fai kaunga mua ngei. Whakusa le wha inga i sala elu ma le kua o se ungali fai poipo. Wa fiu le kua ia i sala elu e le wha maongi. Ngā le liliwa le kua, whai le kupua ai fo ai. E le i kausi i le upo le whai poiponga o au o lo kua o kou o lo ngu. Lan meng kupu, ki a i lo le kua, lan meng kupu, ka whewhea i pāpolangia. Vai lan meng kupu per whai kaunga ngea perfect. Wo i sala elu iu. Wala ko e misia le kua. Ai vai le nganga le perfeka ngel fai kaunga momo pe o le ngari. Ka ilo la ka ke le fai paipo ka ikaia. Ai fai mai a misa le kange ma le fingi. Ai o kama o kenge. E misia e le fingi long kolua. E misia fo e le kamalo long mai e ka lo fai a han po anga me o fai nike. Fa pe ngā fo le fingi and vice versa. Ke le loa ui e le whaiso kou lo ke le misi ngase. A o kou le upu o le perfeka. E pei i sala elu o le whawhinge. Wa misia langa kange. Wa misia le kamaloa. Ai ngofo foi le kua o le kamaloa. Ma misia lofa i longa ko o luo i sala elu. Whape ngārka ko wheo inga ma le kua. Po au kako leanga e muti vale le alofa o le kua ia o e ma. E misia kako e le kua ma whaakalikari sawia ko e fo i mai. E whaakingo lo kako whakuokua o ngā kupula i o vavenga. E whaafenga whai e salangi le alofa. Salangi mea le lei. Vai le whakuokua popua, ma le kako makanga luenga ngō wau kilo ai. Vai le anga leo pakele le whaiwhe au ngā luaku i o, e mau i mea le lei, e mau lo loko. Le mea le lei ngā whaia. Vai lai le ea masa o mea le lei mwhea pakele, le anga maanga i awai moso o ka ngō mai ngai okar ka mo ele ka mo e pakele ngai. Whapea ngālo soifua ma lo uola. E kukupu wavenga ia oe maau pe ha whaakingo le whaakokoe le alofa. E ka ke whiu e whai isi mea māngai a peo kako saungi ngā loku o le ula kai mo le viinga o le makalasi o kako au whai pese māngai a le au nganga le upu ma le ukale skia. That's māngai a. Uke lo whakwe le anga mea. But we go further, we go extra mile. Ile kako fa o le alofa ia fai mea uma le alofa vai le salamo fukali ai pese ma langa ilo kako akua le oli
ma le fia. Pese ma alanga i le akua le anganga whaafukai. O ngā kukupu la i o wawenga i le loko i whale o maoka malawa. Yo kākou ainga mo kākou nguu ai meise se o tātou matanga luenga. E o lau kakalo. E kaimirenga o kausia inge le kolu masinga ma le luasa. O kale maanga i a koe saungi. O e se a ole e se i. O makanga luenga ole e makanga luenga foi i. O lea la e whaila ungovenga. I a koe kasi ma vaenga. Kasi ale makanga luenga. I a au kok whei kai vai wolo ke loa kui kou fōringa moi. E le se mea i kai se si ar mea kakalo ai. Wa le a makale po maki e saulo le fora sanga. Kai lima sulu a when makanga luenga. Lo inga e kele la kupele Akiepikopo. Ai oki oko. Ai mese ala kaunga malala makanga luenga piko e kele al pule anga. E fiu e sui e whamai e lau koe o loko assembly e maa mongales. Ke kele wa kaunga ka kele kako e kalesia. Kako ke wheloa i le asongo. I Yesu tame me whai le folsanga. A le homework ngang ko whaafonga. O le ase me ke whai e wha mama a venga ai. O le ase me o ke whai e wha mama a venga ai. O le homework nga ko ke o aku la si ilo au e saungoa i le me. E le manga o le kua ka kou ke ola polonga. E manga o le kua le upor salamu. Upor manga ia le usungor salamu. E fasi pa kele le kamalenga usungor salamu. Pese le kua i le oli ma le fia. Pese le kua le anganga whaafukai o ngā kupu la i o wawenga. La wha se kufa, le whaasoa, e lui le kako mawhakanga ngei kai au. Koe or ki ngā paia. Se au ko ke whaki. Nganga whaaleanga mai e isi e ka le sia le si kau le ale maria ka sasa whaakusa. Don't worry. Aua le anu ele suka e lunga ma anu ele koko e lunga. Ko a pele kai. Ia pea le upu fo inga e laku ingei a. Pea mavaenga e ngole upu ngā ko ala kai. Ia mavaenga ko ala kai. Aua le ika se si ngā mea. Ki kilo la mea ngei. Ke ia Yesu le. A saumaria fa mai e la o mole wenga. Fa mai Yesu. O la me fa e o skako fa fai ponga la inga la. Pai le maa ngai ale. E loe malia le mea e mo mia e le kaimilea ma le kaimilea. E loe le ki ngā paia le mea e ke mo mia. All we have to do kako kalo ki ngā paia. Maria whea kui lau kamaua. Waka whiu e fofo malu i whaipele lo ka mai. Wa me lo Maria ia o le alo mai. O le vave o le alo lo au vai ke pe whainga wha slow le alo lo au vai. E ke maua e mai le wha amangianga. Wai le maangai o le ngei aso le evangelia. Ngā kupu wa venga o le wha kuor ki ngā pa i e lo ngāno. E kupu wa ia kākou. O ke lu ia kākou. Awa le asoa lo salio. E lau le lo salio. Lau le lo salio whea kumari iae. Sosoangi mai ma whai aku ia Yesu. Mai se wha amangianga i lo kolua. Ova le pepelo. Ova le ingupia. Ova le fialu isi whawhinga e whea kua mai soia. A ke whai ako e loa mai soia. Soia e ke whawalwalea mau kala. Ngai kalo la ier ki ngā paia. Maria whea kui lo walo. Sosoangi mai si o kolua. E o ngā elengi ang kupe whe e solo i kongo le mākou pikongu. E mawhai. Pai foi la ia. Laku Maria. Le skala le a Maria mo kākou e au ngā. Whamelo.
Mai maria le au kalimisa, o le alme whea kua kamala, whai. O le mea ngangu. Mo le ska I fo I ole, au whaingaluenga, mal whea kua Iesu whaakumu mo whangule, pe o le emo le maka le o le au kalimisa, karo sia I whapea ngal, kako au kalimisa. Kako kalimisa, maanga ia kalimisa na ia. Ia, o le lu inga, e pai ia o kako a inga ngei kai au, e kupu wa venga, pe a whaakingo le kako whaakokua. O mai e koe whau le kako makanga nuenga, whau le kako piko mai ngei Mavaenga, ia leo kele. Aua le komungu pe au whaia koe kai kor suluafe, kai wha suluafe le makanga nuenga. Pau ar me ka pe me nga kasi makanga luanga ngar kasi ar kor suluafe. E vai lan fai ngofie. Au le fa kaunga kaanga le fa kokua. Wala vai kala la kangi so fa tamam le alo le nganga pa ia. Tato tu la e tau tino le tato fa tua. Ma to te fa tu ele tua e totas. Tātou tālu sia le te mapa ia, iai pēr le tau whawha le tua, e tai ei le lafu mā moi le lalolangi. Le tātou o lenga lea I le li. Tātou tālu sia le file mua le lalolangi, o atunuu, o nuu, o a inga taitasi, e maise se file mua le tangata lava ia. O le tātou o lenga lea I le li. Tātou tālu sia le te whinga taitai. O le tātou o lenga lea I le li. Tātou tālu sia le afua mai maunga. Mātua tausi, o lo pōle whala, a wale tāpua inga o whaiwa mtiu te taitau tasi. O le tātou e kāle sia. O le tātou o lenga lea I le li. Tātou tālu sia leu whola le nei aso. Ngō toi whai ai o whina ngalo taito tas. Ia wālau whai ngā malanga le nei tuksanga. Le tātou o lenga lea I le li. Tātou tālu sia te ute mwhaiwa. Nei vai aso, anga ia tu iai tātou e kāle sia. Le tātou toi o lenga lea I le li. Tu whātase o tātou mōmoonga, ma le whautua le tina pa ia, ma tātou whāpei. Se o lofa le sina,
Tātou o le ngau malava o nau keliso. Lo tātou ali.
talo nei e tali leia la tātou taulanga e le atua le tamai o na le mana uma. E tamai mātou te whamanuina le tali suanga, ma le whalo alo ma le alofa. A wā mātou whailo atu le mali o le li, wa whau au ai le ngaluenga o le whalo tanga. O la mātou talo le au no ke liso, lo mātou wali i. Ia whatasi le ali i moto. Io toloto. Ia tato faftai, le alilo tato watua. Tamau le atua soi fua whāwau e o le malo si malawa. Mi tamitanga whai ai mō mātou e whaftai. I ate oe o no ke liso. O no lona alofa mo le tangata ngasala. Wha maulalo e ke liso i alava. Ma whanau mai le taupau. O lona popo ngai lunga le la awa le koluse. Na sa o loto ai mātou ma le oti tu mau. O lona toi tū ma le oti, na maua ia mātou le whālatanga e whāwawau. Ma fuanga ia mātou whātasi mā ngelo mānaka ngelo, au pa ia uma i le langi, au lātou suina la lātou pese whai tū mau, o lovi i ngā. Awina mai lo wanganga e whapa ia nei mea lofa, a vei lātou moi mātou, o le tino ma le toto, o lo mātou wari o Yesu Keliso. Au le tui nātou ia le oti na ia tali elo na lava mali e, na tango ia le areto ma batu ia te o ele whaftai, tofi ia le areto ma batu lo na uso, ma le whape atu, i nāwhtango fia iai o tau umalawa, ma ai iai, o lo tino le nei, e foi na atu, mo o tau. Mai al tau maftangan tango ia le ipu to e watu ia te o ele whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipu lona au so o ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau u malawa ma whinu iai
o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whawawau, o le a whamalingina mo o tau ma tangata uma, mo le whama ngalo ina o angsala. Iau tau whaia le nei sauninga, ma whama natu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Le whamtungolon maliu malona toe tū mātou te mori ato e le tamae, le nei a reto le ola ma le nei po le whauletanga, mātou te whafta i ato e, we alo i e mātou e tutu i o luma, mau auna i ato e, fe soso an mai a mātou uma, o e wa mautu whaanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whāta stasi e mātou, i le maftanga e tasi, a le anganga pā ia. Le ari ia e manatua la we kāre sia, i le lalulangi atoa. Ia o mai o ia le atuanga o le lofa, whātasi ma whelani sisi lo mātou tamapa ia, Mosese lo mātou Akiepikopo, le itu ainga sa upu, ia e maise lo nuu, ma lo ainga wa potu mai i le nei tai au. Ia e manatua foi o mātou mātua, uso matua whawhine o momoe whamoe le toe tū, mai o mo maari riu lo walofa muti vale, ia e taria mai rātou le malama o whawhonga. Ia e lofa mai a te mātou malava, mātou te talo whātasi ai ma le tau popa ia o Maria, le tina o le atua, ia o sefo pa ia lana tani, le awa apostolo ma le au pa ia uma, o e na whātino ina lo finangalo i tūpulanga uma. Ia mātou au ngā vea masuri whātasi mai rātou le ola e whāpapau, ma vivi whanene atu i lawa fio, ka rātou lau walo, Iesu Keriso. Le tamamamana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga ma le anganga pā ia, o le vinga ma le malu ato waila wa fio, i le whāwawau, whāwawau lava. Tātou whono e le tama, le te talo na wau e ke liso mo i tātou.
Tawe ai mātou le lie mai le anga uma. Mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngarunga uma. A mātou whatatali atu ma le whamoe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Keliso ne fai atu lo au apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa i atu ia te o tau. Awane i sila sila mai a mātou ansala. A le fatu o tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, ma le tase o lo malo, lewa e soifua i le whaavavau lava. Amen. Ia te o tautu maule alofa o Keliso. Whatafa tangata nei o talane mai whai ai. I love you much. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta elena te veseanga sala le lalolangi. Amu ia o e ma o valaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Vertino ma le toto Keliso e maua i tātou le ola e whaavavau.
puleanga. Ia ma Lord fai o le faiva. Lea wa e tongi le seulanga tila. Ia ma le whaapulo i tualima. Ma Lord fai o le faiva. Ia e tu sai foi ma le tauranga pa ia o le misai le nei tai au. Ta tonu wha moe moe lea wa te ailangi statu wha sangi ma statu wha polu. Ta tonu foi wha moe moe ia o lea wa tato mautu wha angai ka le siam wha manuianga lea tua le ngata lana upu soifua ia ai wha pēr le tino mo le totolo tato wari whaola sa wha pēr on tato tōna nai ia ma tato tali suai ia le nei tai au ma lo wha whtai lau a fionga. Ai wau tulai atu ma le anganga whalualu. A mai ale whainga taulanga le nei tai au, lau a fionga le tamau tātou pureanga, ma puatu ia i le maota o ngā luenga, ia wafo inise o fuafuanga whai ia ale matanga luenga nei ma le anganga whalualu whaftai. Le ari ia e whanga mātou le areto le ola mai le langi. Ie whātumuluia i mātou uma wā whanga poto le malu le nei asa. Au mai la wanganga mātou te tiwai. Au mai la mātou te patasi lo walo. Ina ia tupu ai le wawenga. Io mātou loto i whale tangata. O le mātou tatalo lea, o no ke li solo mātou ali. Ia whātasi le li mautou. Ia whāmanuia mai le atua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Nau iau tau manuia ma le file mua ke riso. Lea